Kardom, nepi alam neli chinghon chenam pu TPN pen edi, non nangleji 20, 21, 22, 23. Halabangso arni di, ilitum Lammet Amei atarik mate arni sitame kehok pon do, lasi non neli do ke lake Bhoksong di, Bhoksong Hornbill Sports Association si dolo, paklang tha lapu ta. Lahenlo yo. Hornbill Sports Association. Non neli nung do ke lake a-stage lo, a-stage pen adung abangke hemtap lo. Hemtap pen lapu abangke exhibition lo. Exhibition pen halapu abangke kulat lahai sa bilong lo, kulat nanglitum tame avar sa en me. Lapente nanglitum jongsi kulat pipon-ikji, en-ikji pulo tangte nanglitum labangso screen along neli a-photo tarpon lo, dak nanglitum contact noi. Contact pulo tangte nanglitum chinipon-ikpo kosonson me hadi. Lapente ison alam abang lalo. Lammet Amei kebi adim heloving ta thegi mene di adhek atum aphan he. Athe pi apot ma Diphu pen chenglo kaprek kaprek adim pen jongsi nanglitum mena vehicle, private vehicle avedetlo. Nanglitum damdun-ik ta jo. Pulo tangte nanglitum matha nangne. Damdunji pi apot ma pulo tangte nanglitum adung railway station do pulo tangte nanglitum halaso railway station along damra ticket counter along dam pen Chaparmukh di, Chaparmukh. Chaparmukh a-ticket nanglitum en pen ladak an nangli un. Lapente Chaparmukh pen ladak Hornbill Sports Association Bhoksong ahavar along nangpaleji aphan ke only 12 minutes si nangji. Lasi nanglitum anuttin tame ladak alir along chipidunpo. Lapente vangpo pusi ning chethelo. Neli tame non daksi dolo. It's my first time. Neli first time lo ladak abangke kevang pen. Ning sampik kedo kethak tame ingthir-o lapente monit atum ta chingki mesen san. Lapente excited lo ke di, athe Lammet Amei kebi pon di kaprek prek jek adim. Lahenlo mati di, lalo lasi anuttin tame chepaduk pon bomlo, kekim kerang pen chenglok, chengpon-etlo penang an tanglo. Lasi anuttin tame vangpo pusi ning chethelo lapente labangso di ilitum kehai, ilitum pulo, Jiten Terang alangliphan tame choro parpiklo neliphan labangso avar sai nangpi apor hedi, lalo. Thanks to Phu, anke lasi anuttin tame vangoi, lalo love you. Sana, sana, pari ta. Mentulo lake tang-ikpo ke. Ha? Non ni ko-an lo nanglang? Nelitum Punibar si patang. Kalang di? Oh, lang. Padu-ikpo nangtin tame ya. Ani so pedi. Lake osomar atum di, okorjang susu atum kekan kelun di, kekan practice lok lo yo. Apu choreographer abang ke, kehai Jitul Bubon, amen di. Alanglitum si kethan lok lo yo. Tulai ke. Yo, lain lo yo, adim abang ke. Lapu ke abong atum lo, lapen lapu abang kulat lo yo. Hi bong, hello bnoi. Hello. Lapen di eson alam chini kangtung di, non 16 di. Non 16, Bihu Attack pu isi Bollywood movie release pon-ikpo, lasi anuttin tame Bihu Attack movie theater along di, anuttin tame theater along damra ticket enra. Nanglitum langdun-ik tha, pi apot ma pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ta penang an actor, actress atum do, cheparjan di. It's a proud moment for us. So please to check it out and buy the ticket and just go watch with your family, with your friends. At least teron video na do lasi. Yeah.